Kawlram ah sawmnak ah mah le duhtawk tein caan hman ṭhan ah Jesuh Khrih min in sawm buin te kutbengh buin sawm hna usih. Tuni cu zoh an dawh ngai le kai lawm. Biakinn cheukhat cu hmailei a lawng dih i hnulei tuk dih hna hmangmi kan um le hmailei lawmter hi dawh dawh taktak si. Hmailei caan zongah mu si ṭhutdan hi hmailei paoh hi khat sehlaw kan tlawm deuh zongah kan zoh ko lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Zan cu weekend lei zong a von si cang i zong kan von tlawm deuh ngai. Zahan kha 35 ruk hrawng kan si. Zan cu 50 deuh si deuh kan si kan rel rih hna lo. Lawmhnak tampi ka ngei. Asile caan hi a tlawm caah chim duhmi le tampi ka ngeih tuk caah cawnnak kan hmu colh lai. Caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan i damnak he hman kho dingin zeipaoh kan ca i khua kan khanpiaktu kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzaan i thangṭhatnak rami na dihlak Pathian nih a thar in thawi cio ko hna seh. Amen. Asile Bawipa min sungdu in zahan ah khan zeimawzat kha lampi bantukin kan zoh i cun Pathian program zeimawzat kha a tlangpi in Genesis to Revelation kha an von zoh i kum 4000 chung an rak ṭial i Sorry, kum 4000 kong, kum 1500 chungah ṭialmi si Bible hi. Kum 4000 renglo kong, kum 1500 chung i ṭialmi si kan Bible hi. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy hi Moses ṭialmi si. A ṭhohkhantu cu Jesuh si Moses cabu te. Le cucu Moses hi kum 1500 hrawng BC 500 hrawng i a nungmi pa si. Le BC 1500 nih cun dawh BC 4000 ta khi a ṭial khawh cu. Kum 2500 a liam cia kong kha a ṭial khawh. Cucu khuaruahhar taktak cakeh miracle khuaruahhar taktak simi cu si. Mizaw damternak pawl zong khuaruahhar si. Khuachia ṭhawl khawhnak zong hi khuaruahhar si. Cu nak tak i khuaruahhar deuh cu kum 2500 a liam cia caan kong kha Moses nih a ṭial khawhmi hi si. Le cu zei ruang ah dah na ti cun a ṭial khawh ti si ahcun Thiang Thlarau thawng in si. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau nih cun past, present, future a kan hmuhsak dih khawh. Cacun a liamcia kum thong tampi ta kha Thiang Thlarau thawng in zahan timi bantuk tein kan theih khawh i a ra laimi kum vawlei donghnak tiang leithar vanthar zong khi nihin ah kan hmaika te ar miphun in zoh khawh si. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau thawng in nang le kei nih naih khawhmi thil mansung hna a si. Le tuzan ah Bawipa misurlu ti kan but, a min kan but ah hin minung he dum bantukin zoh khawh si. Le lam tampi thlarau lei kong hi cawnpiak kan si. I a caan ah lam ka si ti chel vancung kong cu cu bantuk siseh nupi ṭhi puai rawldamhnak phun hna in a langhter chel tampi in tahchunhnak mu bianabia in a kan cawnpiakmi chungah Dum ti zong hi Baibal chungah voi tampi a lang ve le cucu tutan kan i hawikomhnak caah hin dum kha kan vun hmang lai. Le mah hi bia hi a fiannak ah kan von lak duhmi Baibal caang pakhat Matthai dal 13 relnak pakhat in li thum lakkar kan rel si ahcun thlaici vorhtu nih thlaici a vorh i vawlei pali ah tla, phun li ah tla, a cheu cu lam ah, a cheu cu lung ah, lung ti tikah khin lung lawng si lo ah khi vawlei kawng te ah cawhmi lung a tam deuh ti si. Cun hling lakah tla cun lei ṭha khi vawlei phun li nih hmuhsak mi khi minung lungthin hi a si. Le thlaici khi Pathian bia si i Cuti kan chim tikah zeimawzat kha minung kha vawlei bantuk, dum bantuk i zoh khawhnak kha a kan pek rere Matthai dal 13 nih hin. Le. Le a fial chinnak hna kan hin kan chim dih la. Bawipa nih Pathian nih Eden ah khan dum pahnih a ser. Dum pahnih kong hi nan kawl ahcun nan hmu lai lo ve poi ngai la. Nain ka chim hnu ahcun nan kawl ah nan hmuh ko la. Le a Bible caang ning tein nan kawl sual ahcun kan hmu lai lo ve poi ngai la. Le ti tikah chim tikah khan Bible he aa kaih lo tinak cu si lai lo. Dum pakhatnak cu hi vawlei kha a si ko le. Cu ahcun thingkung phunkip kha a khoter i par phunkip kha a khoter i a parter i Eden i a tuahmi dum cu a dawh ngaingai. Le mitthlam i suai khawh a si lai ti ka zumh. Zeicahtiah cun Eden dum phun khi hmanthlak tete zong pazi saya nih an suaimi zong khi a um ngai, tam ngai ko. Cu ahcun a lai ah tiva a luang, saram phunkip an um, thing thei phunkip a tlai i par phunkip a par. Le Eden ah Bawipa nih dum a tuah i ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Eden dum kan timi kha. Le mah kha Bawipa nih a zoh ah hin thei a tlaimi kha zinglei i a hminmi dawh te kha zanlei ah a ṭil i a thu i a van khawh. Zinglei par dawh te a parmi kha zanlei ah a uai i a ṭil khawh. Cucaah cun ai ruat i atu cu hi nak hi dum ṭha deuh tuah ding tiah ai ruat caah vawlei a lak i cun minung body pum hi a ser. Cun cu minung pum ah cun zeidah a va rawn ti si ahcun ruah timi a hung rawn. Ruah ti chuakmi Hebrew holh si lai hi. Le mah hi ruah hi leh tikah a caan ah thli ti leh khawh si. A pawngkam i bia he i tlak in thli ti leh khawh cun ṭhawnnak huham power ti leh khawh si caah cun Jehovah Witness pawl nih cun mah hihi an i theih tuk caah thlarau an zum lo caah hi ruah ti a langh caan paoh ah ṭhawnnak ti nan leh. Cun Jehovah Witness Bible nih cun ṭhawnnak ti lawng te nan leh lai. Cun ruah ti cu thaw kan chuahmi thaw ti leh khawh si. Cun thlarau ti zong leh khawh si. Le Genesis dal ni relnak pasarih ah hin God breath a nunnak hnar ah thaw an chuah hnawh tiin thaw ti a lehmi kha ruah a si. Khakha zeidang si loin Pathian nih dum a tuah ah khan vawlei a lak i pum ah sarih a chungah thaw a pekmi kha thlarau ti a si. Pathian nih thangṭhat ko seh. Pathian thlarau si lo, minung thlarau si. Sertu Pathian nih minung thlarau kha a pek. Cun thlarau le pum a von i ton bak ah khan nephesh ti hi a hung chuak. Hihi spirit si law a ṭha kan nih lai nih cun cuti kan ti ah kan fian. Le thlarau le pum ai ton bak ah khan nephesh ti hung chuak i cucu zei a si ti si cun soul tiah leh si Mirang nih kan nih nih nunnak tiah kan leh. Man became living soul. Minung pum a sermi kha a chung i thlarau an rawn bak ah khan a hung nung. A hung nung i a min a hmuh khawh hna, theih khawhnak hna, cun Kawl holh in ai pa five senses a thawt a lam theihnak, rim theihnak pawl, a that a thur a al vialte theih khawhnak hna hna kha hna i thil theihnak hna feelings phun zeimaw kha a hun pek i kan kut i feelings ummi hi khuaruahhar si cu nu pum le pa pum khi tawk lawng in theih colh la ka khan khi zei kan ti la feelings theih khawhnak um i cu vialte cu Bawipa nih laksawng a pekmi si man sung taktak aw mah pawl hi a zer ning i cawnnak thau tuk um selaw hika chung i laksawng pawl hi khuaruahhar si cu fapa tlau pa nih a tlikpi mi cu hi laksawng pawl hi si. A tlikpi le a sawksak paoh i a hmanmi cu hika sawl i laksawng pawl hi an si. Sui le ngun hi va nei law, phaisa dollar tampi va nei law, zeidah kha na hman la? Na feelings thawhternak ah na hman ko lai cu chaw le va hman cu ei awk kan phai cu. Hika i ummi nuamhnak caah dawh kan hman ko cu. A ṭhika cu hika chungah si. Ahcun Pathian laksawng phun zakip kha cuka cun chiah in minung ah hung cang i cucun cu vialte i a man a sung bikmi Bawipa he i lawhnak ca i a ngan cemmi Pathian nih a tuahmi cu a pekmi cu zei a si ti si ahcun thlarau nunnak thawngin a hung chuakmi lungthin a si. Hi lungthin hi Lek asiloah levet an ti Hebrew holh in cucu heart lungthin si. Hi lungthin hi a ṭha tuk. A ṭhat ning hi khuaruahhar bak si. Thawngṭha chimtu pawl an i ralrin lo caah minung lungthin hi zei hla nih rawkter kan hmang. Zei hlan ah kan rawkter i kan sualter colh i lengmah minung lungthin hi Bawipa nih a ngaihsak tuk. Hi kong hi zan khuadei chim zong ka duh. Minung lungthin hi Bawipa nih a ngaihsak tuk zeicahtiah cun minung a ser ah hin nunnak a pek thlarau a pek i cu nih a hung chuahtermi hi a fim cemmi zeizong te a funtomnak lungthin si. Hi lungthin ah hin biachahnak nawl zong a pek i aw ai duh duh lo ti zong nawl a pek. Cucaah cun cucu Bawipa nih a hnursuang piak bal lo. Ah, kan bochan ko hna le kan theithiam ko lai. A ngaingai te cun zumhnak kan timi zong hi hi lungthin biachahnak hi si. Kan van hniksak ta lai mu. Vawlei mi vialte nih kan i hrawm, kan i hawi, kan hman khawhmi biafang pakhat te um le khuaruahhar seh. Mirang zong nih, Lai zong nih, Kawl zong nih, Kala zong nih, Tuluk zong nih kan hman ṭi dih khawhmi biafang pakhat te um. Zei na si hnga ram thei bal maw? Hallelujah ai. Ṭha cu lo dah. Amen. Hallelujah amen. Hi Lai kawl kan hla si cang te. Ṭha. A hmaan amen. Amen cu zeidah si sullam kan thei maw? Kan Amen ti cu ka lung a tling tinak. Eh, amen cu kan van hlat lai mu. Amen hi adverb si. Adverb cu zei a si? Cacawngmi caah Kawl lawng in ka theih i definition kha Mirang in ka cawng bal lo. Hihi Kawl in Kriya Wih si. Cun a Kriya verb cu zeidah a si ti ahcun aman si. A noun form cu emun si. Hihi noun form si. Hihi noun si. Noun cu names. A me nama. Verb cu action cawlcanghnak chimnak hmanmi. Adverb cu verb a ṭhawntertu a support tu si. Le nan ka zo law. Sialbik na va dawhnak ve si lo hmaan maw? Hmaan hlah. Hmaan lo te zeitindah ka ti la? Na va dawh ve. Dawh timi biafang kha a caan ah dawhnak, dawh, ai dawh tuk tiin biafang pakhat i sullam kha lam tampi hman khawh a si. Hi ka lei ka van hoih la. David siarpi dawhnak khi na rak zoh ve tawn ko lo te cun a hmaan cang. Hi ka lei hoih ka chim tikah khan a noun form ka hman i hi ka lei amah lei hoih ka hman i ka hman ah khan adjective ka hman hnga. Nain the same word a si. Biafang pakhat kha cuti hman khawh si. Le zumhnak kan rak timi hi a noun form in emun si mah hi leh tikah faith ti leh si. Aman hi leh tikah belief ti leh si. Belief siloah trust ti leh si. Amen hi a adverb si i amen cu vah va ṭhawntertu si. Cucu kan nih kan i uar ngai zan khat i oi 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 20 oi 30 amen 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 timi kha khuazei in dah a rat ti si ahcun zumhnak biafang a si. Zumhnak biafang kha hin a hung chuak i amen timi hi emun in a hung chuak a si. Cucaah amen cu so to me let it be so na chim ning in siseh ka lung a tling. Kan nih Falam holh in cun ka ṭho khan. Cu Falam pawl an ṭhut ṭi ah an ni ṭi le Kawl holh hi lo bak an hmang ti lai lo. Pakhat pa van dir le ka ṭho khan bak. Hi zeidang si lo. Kan lung a tling. Tinak si. Kan theihmi thawngṭha bia kha ka rak cohlan. Kan lung a tling cu zumhnak si. Ahcun amen timi hi zumhnak biafang si. A si ahcun mi pakhat hi tahchunhnak minung zakhat nih thawngṭha kan ngai. A cheu cu khamh an si, a cheu khamh an si lo kong khi zeitindah na ruah? Pathian nih maw duhdan neih hnga? Nanmah Baibal rel hmanh. Timote cakuat ah mi vialte nih khamhnak co hna seh ti Bawipa nih a duh. Sinain thawngṭha ngaimi paoh hi zei ruangah khamh an si hnga lo? Bawipa nih cu a duh phot ko le. Zei ruangah dah khamh kan si dih hnga lo ti si ahcun kan ṭhohkhan lo caah a si. Micheu nih an lung a tling i micheu nih an lung tling lo. Micheu cu lawmhnak a kal an duh rih caah Pathian bia duh ning kha an theih ko nain sonhtarhnak an kawl i eh an ti ṭhi ṭha duh lo caah hngal bu tein an zum lo. Cucu lo Matthai dal 13 ah a chimmi ka si cu lam i a tlami ti cu thawngṭha cu sinah phan ko nain thawngṭha duh ning zei a rel lomi a si. Lung vawlei tawm te ah cawhmi a tlami cu thawngṭha cu a al bak a hmaan tuk i thawngṭha hi Pathian hi cu a ṭha bak si ti nain Pathian duh ning i um caan a sual duh lai lo. Paul cu si a pathumnak hling lak i tlami cu Pathian bia a sinah phan ve ko nain Pathian bia nakin vawlei pa dawhnak ai thim deuh caah a simi thawngṭha kha thei a tlai kho lo. Cucu hrin ṭhanmi thlarau an si lo. A palinak lawng vawlei ṭha i tlami lawng vawlei ṭha i tlami cu a a sullam zong a hngalh i a let sawm, a let zakhat, a let sawm, a let 30 in theimi tlai mi kha khamh tling zumhnak cu si. Cucaah cun minung cu kan lung biachahnak hi Bawipa nih biapi tuk ah a chiah i minung lungthin hi a fim tuk fawn. A cak tuk i biachim bu nain ka thil kan ruah khawh cu. Hiti bia ka van chim i tong hna he rumnak zong ka tuak pah. Hiti biachim pah in ka Kawlram hna ka kir cu. Nupi le atutan hi kan nu nih a ka zul le kan ngiat ngai. Ngiat taktak. Voi dang ah cun lungleng lengmang in ka um cu. Hong chin lio zongah kan nu a he ruat cu. Minung ruahnak khi a cak taktak a ṭhawng tuk mi si. Zeizong te ai tluk. Kan chungah hin van bantuk si. Cu Bawipa nih ser hi a thiam tuk i Pathian nih hin zeitik hmanh ah nek phun zong in a tuah bal lo. Zeicah ti cun a ser ah hin amah tluk aa ruah. Kanmah bantuk in the image of God he created them. Amah mui image hmanh ai tlum khawh nak ding le amah mui hmanh cuang kho ding i a sermi kanmah bantuk in mi kan ser la tiah a chimmi pa kha a si. Le Kawlram i a puitling tampi kan tam ko le Kawlram background tein bia ka chim lai mu. An fale nih thei an thei hnga maw thei lo. Minung lungthin hi a fim tuk caah a ruah khawhmi hi a tampi ti a sertu pa nih a theih caah hin kan Bible a kan ṭialpiak ah hin a herh huaha lomi zong a kan ṭialpiak lo. Tahchunhnak ah, zawngṭah kung kai ning ṭialpiak hau maw Bible ah hin? Van ruat hmanh. Zawngṭah kung nan kai tikah cuticun nan tuah lai ti ṭial kan herh maw? Ṭialpiak. Au he nan van zoh ah khin a kai ding ning nan theih diam? Siṭep ah cuticun na ke na tuah lai ti ṭialpiak kan hau maw? Chuk a si ahcun zeitindah kan kal lai? Cho a si ahcun zeitindah kan kal lai? Kan ruah khawhnak nih a tlinhmi thil kha Baibal nih hin a kan ṭialpiak lem lo. Pakhat cu a lem deuh. Kalay ah a vun kai lionak. Telephone ser ning hna hi Bible ah nan hmu bal maw? Minung lung hi a fim tuk ko kaw. Vanlawng ser ning hna hi Bible ah a ṭial maw? Nuclear ser ning hna hi aa ṭial maw? Ṭial hlah. Minung nih a ruah khawh vial. Minung thluak ruahnak pawl lungthin hi nihsawh ding si lo. A ngan taktak mi si. Cucu Pathian sermi si. Cu ruahnak lungthin ah cun Bawipa nih a hawikomh i bia a ra chim tawn. Amah tluk ah a ruah caah le kha nizan ah khan a rak i um lomi kan um pah caah tuzan ah hin acting kan von piah ṭhan ta lai. Siabik, von dir law na kut cunglei a oi thlu von tuah hin ti hin i um kai lo. Siabik von dir law na kut cunglei oi thlu von thlir tuah ti hi nan hmu kho maw? Hmu kho hlah e bia si. Asinain ka kaa in a chuakmi bia kha siabik sinah a phan i siabik nih ka chimning te a von dir i a kut cunglei oi thum a von tuah khan hmuh khawh lo bia kha a action ah hmuh khawh in a lang. Cu bantuk cun hmuh khawh lo Pathian bia cu minung lungthin ah a von lut i minung nih a von ruat i aw ka Bawipa nih hin ei a ka fial hi a ka senh hi cu ei a ka senh lo tiin a hngalh i Pathian chimning tein a sian lomi a ei lo i a sianmi a ei ah khan Pathian bia kha minung ah mui a cuang. Hallelujah. Cutin kannih minung a kan sertu Bawipa nih a kan ser tikah amah bia a sinin a rami bia thlaici kha kan sinah a vorh i kan nunnak ah theipar chuah dingin sermi kan si. Cucaah cun Bawipa dum dawh kan rak si. Hallelujah. Zinglei i a tlai i zanlei a uaimi thlaici si loin zungzal a hmunmi thlaici a rawk kho lomi Pathian muisam cuang dingin sermi kan rak si. Cucu dum pahnihnak cu si. Cucu minung hi si. Dum dum ti na kawl ahcun na hmu men lai lo nain minung kha dum bantukin an zoh khawh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Le baka hin a biapi tukmi cu minung lungthin biachahnak hi Bawipa nih a hnursuak piak bal lo i oh Bawipa nih ka ngaithiam ko seh kan theih khawh nakhnga Bawipa nih a respect respect cu zeitindah nan leh la a upat piak Pathian nih minung upat ti kha cu zoh dawh lai lo caah asinain kan hngalh khawhnak ding caah Bawipa nih hin a kan sunsak tuk cu menmen ah kan ruat lo te kan lung biachahnak khi biapi tuk ah chiah caah thawngṭha kan theihmi hi micheu nih aw amen ka rak cohlang an ti lio micheu nih an duh lo. Cucu dahawh Luka dal hlei Jesuh Khrih nih tahchunhnak chimmi ah khan Zeitindah chim ti si ahcun rawl hrawng rawl ei in puai nganpi a tuahmi pa nih mi a va sawm tikah kha zeizong te tim si dih cang tiah lamkaltu hna a va thlah hna a sawmmi pawl auh cang u ra cang hna seh ti pakhat nih ai tho i ah lo ka cawm ngelcel le ra thiam lai lo rak ka chim piak ko ne have me excuse excuse ka ngai thiam ko lo lo ka cawh ta la ka cawh ta le ka va zoh ta la cu lo cu zeidah a lawh rere ti sonhtarhnak rak kawl pakhat nih aa thawh ve i cawtum tuah ma ka caw ngelcel le ka va hneksak ta lai i rak ka ngaithiam ko keimah ka zawn i biafang a biapi tukmi cu have me excuse ka ngaithiam timi nih khin zeidah langhter ti si ahcun sawmtu aw kha a al a si lo. Ah ka duh lo a ti lo, a hmaan lo zong a ti lo, um ta rih kai manh rih lo. Lo ka caw ta le ka lo hi ka von zoh ta lai, ka cawtu tuah ma hi ka zoh ta lai. A pathumnak pa cu ka mitthlam i ka suai ah hin but kedan ngan nawn pi ai hruk la. Jinbawng mi a tlek nawn mi ai hruk i tai khat ngan nawn mi. Kha lio caan hna he tahchunh in cun a cal ah hin pavuan zong a ṭhen kho men. A pathumnak nih cun ah ka ra kho lai lo. Nupi ka chi le hmai ah khan ka ra kho lai lo i lo lo bia le a al bak. Hi hna pathum hi an zia a khat lo. Thiam tein pakhat nih lo ka caw te. Cucu zeidah si a sullam? Pathian le minung i ṭhen hnu minung nih hin hi loram hi Pathian thlaici kheunak nakin cun titsa thlaici kheunak ah kan duh deuh caah Pathian duhning tuah hlan ah ka duh ka pumsa duhnak in ka kal ta rih la ti he aa khat. A pahnihnak pa hi a lungfim ngai. Lo ka cawtu tuah nga ka cawk le Ka ra thiam lai lo, ka hneksak ta lai. Cu khi ka khin five hit of oats. Zei ruang ah dah khuah tuah khuah nga cu tuah nga khuah khuah si lo mei khuah nga cu zeizah dah si la? Pahra. Pahra. Cawtu pahra ka cawk hi ti ko si lo ṭha za ko cu zei ruang ah khuah ti khi ai tel hna. Five yoke of oxen. Yoke timi khi hika i lian i kan thil thil cawi khawhnak caw le i caw pahnih oi khat i a cung i hiti an batnak thing tluan khi yoke si. Caw le ah khin maw caw pahnih ah khan an hngawng bak i va batmi khi yoke si. Le a sullam tiah ka ruahmi cu five yoke. Thil voikhat thlir cawi pahnih thlir cawi ko tinak si khi Greek holh ah zukos ti a hman. Le a pahnihnak pa hi bai a thiam takmi pa si. Cucu a von ruat i thlarau lei zong al lo. Voikhat thlir cawi ah a pahnih te thlir cawi kho ai timmi Pathian bia zong al lo, vawlei zong al lo, a pahnih te kemsia mi pa si. Hi pawl hi kan tam ngai. Voikhat cu kanmah tlang te ah khin ka va tlawng lai. A sak thiam ngai pakhat hi um i, ka pa, na fanu hi siang le kai ti ṭung lo i thawngṭha chimnak ka zul ve sehlaw, i a ṭimi panga ruk kan si le ra ve sehlaw, amah zong nih a duh ngai le ka pa ka hal piak law a sian le ka ra la di. Na siang maw ka pa? Ka ti. Tuah kha mai mai maw? Ka ra si. Ka pa lahkhah cu bak lo zumhnak ko na ti kan thei kan le. Vai kan i nuam ve ngai ko, kan i tinhmi cu thawngṭha mi nih thei seh ti si ko lahkhah kan kan ei bak hna lo. A ra thiam lai lo. Thil zeipaoh tuak i thlarau lei zong taksa lei zong nih a pahnih i kemchih ai timh pengmi a fim ngai cu mah pa hi. Ka zumh ning ah kum 30 le kum nga cung mi si lo. Hi pa hi cu no lio caan i taksa ṭhawn lio i taksa nuamhnak te a duh rihmi te a si. Tisa nuamhnak duh lio ah hin cun thawngṭha hi kan lungthin setsai lo tuk ko. Lo ngei, nungak lungfim pah cangmi, tlangval lungfim pah cangmi nih an von ruah. Thawngṭha i ka kal colh ahcun mah khakha ka sungh tung la i taksa nuamhnak te a duh rihmi caah cun thawngṭha hi aw kan va al tuk cu si lo nain kan lung a tling setsai lo dakaw. Cu bantuk cu si tiah ka ruah. A pathumnak pa khi ka uar lo lo. Kei kei hi lu maih pah ka si le a maih pah mi si mah pa khi ka ra thiam lai lo, an pi ka ṭhi le. Mah pa khi ka tabo cio mi phun si. Minung zoh ding ahcun an zia aa dang cio nain khi hna pathum khi lansung ah an i tong. An lansung min cu rawl ei lo lansung. An pathum tein puai rawl an ei lo. Sawmtu nih sawmh le sonhtarhnak an kawl cio i an sonhtarh ning aa khat cio lo nain a phichuak aa khatmi cu rawl an ei lo. Cucaah cun minung hi kan lung nih Pathian thlaici a phanmi kha kan lung a tling setsai duh lo ahcun zei he aa lawm ti si cun kan zum lo tinak si. Thawngṭha phannak paohpaoh hi zumtu zong kan si lo. Cucaah cun hi hika zawn i Pathian nih biapi tuk i a chiahmi cu minung lungthin biachahnak kha zeicaah mi pakhat a si ve. A zaangfahnak te tuzaan cu kan bia chung le a pil deuh le a kal ning van vei deuh zong ah thaizing ah kan cawng ṭhan ko lai caah kan mu. Ah, kha bia a donghnak caah kei Pathian hi whiteboard marker hi minung nan ka leh lai mu ṭha tein nan ruat lai. Kei nih hi ka sermi, kei Pathian nih ka sermi minung hi Ka von ruat i hi ka ai vai van chiahnak zeimaw stand te hin um seh ti ka duh le ka va chiah. Ha, in ruat lai mu. Hi minung hi kei nih hika khin um seh ti ka duh caah ka va chiah. Nu, kei Pathian nih minung cu hika khin um seh tiah ka duh caah ka va chiah. Kai ruat ṭhan le whiteboard tang te hin um deuh seh tiah ka lak ṭhan i ka hin chiah ṭhan. Ka van i ruat ṭhan le ah ka kut i kut thi ṭha cem ko la tiah kai lak ṭhan. Cuticun maw Pathian nih minung hi a kan tuah? Ka leh u. Si hlah. Si hlah e. Hika cun ei umter a kan tuah cun ka fa hika khin va um u tiah kan chim. Kan nih nih kan ruat i Bawipa na duhning tein ka um la mu ti khi zumhnak a si. Khika um le um lo kha biachahnak ngeitu hi mi Pathian si lo kanmah hi kan si. Cuti si lo ahcun minung a sermi hi ahohmanh dawt tlau in hell ah kal seh ti a duh lotu Pathian nih hika khin um seh ti a kan duh a kan chih hika hin um seh ti a duh i a kan chih ahcun ahohmanh hell an kal lai lo van ah kan chih a kan lo. Kan duh ma duh lo kan chih. Cuticun Pathian nih minung hi a pehtlaih ṭung lo. Minung cu a kan sunsak tuk caah kan lung biachahnak hi biapi ah a kan chiahpiak i ka fa kha ei hlah mu, ka fa mah hi ei mu tiah nem tein nihin ni tiang hi Genesis bantuk tein Bawipa nih a kan kawhmi kan si peng. Hallelujah. Amen. Pathian ṭhat zia hi amah belte cu ralring u si mu. Zeidah um ti si ahcun Pathian nih cun mi pakhat hi caan pakhat hi set aside a tuah caan hi a chiah. Cu caan cu biaceihnak ni a si. Cu biaceihnak ni ahcun nihin ni nem te a sawmmi minung, ṭha te a sawm lengmangmi lungthin biachahnak vialte kha bia ceih te lai. Hallelujah. Hallelujah. Cuka ahcun kanmah bantuk tein a kan pehtlai ti lai lo i Pathian sinak in a kan pehtlaih cang lai. Cu ahcun bia a ceih lai i nihin ni ṭha te amah tluk te a kan pehtlaih lio i a sawmmi hna lunghakmi pawl paohpaoh dan a tat dih lai i nem te sawm lio i amen timi paoh kha thluachuah pek hna lai. Cu ni cu kan hmai ah Bawipa nih a chiah. Hallelujah. Judgment Day chia a si. Nihin ahcun Pathian nih hin kei a hmai ka khang lo tuk Pathian nih kanmah tluk tein kan sawm. Aw kan theihter. Tlang a hnin i Pathian aw cunglei a rat ah khan Israel mi nih an ceih lo i Mosi, Mosi, nangmah tu nih Bawipa bia cu va ngai law nang nih rak kan chimh ko kan thi lai an ti. Pathian nih hin aw amah aw taktak phun in ru in rasa in ter choi vial la thi la. Asinain minung bantuk tein kan sinah a um i minung te hmang in a aw kan theihter. Hallelujah. Pathian ṭhat zia hi a nem taktakmi, toi a dor taktakmi Pathian a si. Cun cu Pathian nih minung a ser kha minung kha dum bantukin kan zoh khawh i thlaici a rak phanmi kha zeiti i kan tuah dah Pathian thlaici kan nun ah a kheu i a corh i theitlai kan ti si ahcun a nawl kan zulh ah khin seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nawl kan zulhnak in thei kan tlai. A nawl zul ko in a kan ser. Cucu kan biachahnak ah Bawipa nih a chiah. Duh le zulh, duh lo le zulh lo si Pathian nawl hi. Asinain cu biachahnak vialte tu cu Bawipa nih bia a ceih te tikmi ah khin cun kan biachah ning tein kan cungah bia kan ceih lai. Cucu Pathian le minung lakkar i thlarau lei bia kan theih peng mi si. Le cu Pathian dum dawh cu amah mui cuan khawhnak nih a sermi cu thlaici pakhat lawng rak phakter kha Pathian plan a si lo. Hihi theologian, vawlei theologian zong nih kan buaipi taktakmi cu zei ruangah dah minung ah khin Pathian thlaici lawng si loin thlaici dang vorh a sian hnga ti hi an khuaruahhar cio. I thlaici dang a hung lut ve. Vorh thiam pa a hung ve. Pathian lawng hi thlaici vorh thiam si lo cu Satan zong hi expert tak ve mi si. Minung ruahnak chungah thlaici a hung vorh ve. Pathian nih siam cu hihi chim ka duh. Nannih nih cun vancung pa va duh hlah u nan ti. Kei nih cun hiarnak in nan mit si te nan zoh zongah vancung pa duh kan ti ti khi zeitindah a dirhmun tawh Pathian Jesuh Khrih nih a chimmi hi a context khi tlaih kan thiam a hau mu. Cuti si lo ahcun minung ruahnak i ruahnak chung i sual a um paoh ah khin misual kan si lo maw? Ah, Pathian bia hi ṭha te ruah hau le tawmte cu kan pil le maw a sungah kan pil deuh. Nan mit au nan van vei ding ka zoh ah hin a ṭha ko le nan lamh tak ma. Ṭhannak Pathian bia tampi hi cu a puan te le kha peng in kan um si ahcun kan ṭhang kho lai lo. I caan ahcun kan lei a chia i Laitlang ah hin Hakha peng Thantlang peng Hrawngkal ah hin ka Pathian bia chung mu deuh vun khekkhuai caan hna tlawm tuk mi hi lei zong a chia lo. I minung hi hiti sual kan tluk hnu mah kha a rak fiang te lai mu. Minung lung chungah hin sual thlaici va lutter hi a siantu cu Bawipa hi a si. Ruahnak chung i sual a hung lut men ah hin misual kan si lo. Misual kan si lemmam lo. Sual forhnak kan sin phakter siangtu hi Bawipa a si. Sual forhnak hi amah hmanh Jesuh Khrih nih dawh a ing ve ko cu. Jesuh Khrih ruahnak chung zongah khin Satan nih thlaici a vorh ve lengmang ko. Jesuh kha sual maw? A sual maw? Sual hlah ee. Sual a ngei lo. Kannih zong he thlaici rak vorh i kan lung chung i sual ruahnak a um men sawsawh ah khin misual kan si lo. Sihmanhsehlaw cu thlaici cu kan lung le chahnak nih a hnatlakpi i a tuah ah khan misual kan si. Cucu Bible doctrine, biblical doctrine hi a biapi taktakmi a si. Atu zongah Pathian fa kan si bu zongah hin sual ruahnak cu sual forhnak cu tampi a phan. Asinain oi dang i kan nunnak i theipar a chuak tawnmi kha a chuak ti lo. Hallelujah. Zei ruangah Thiang Thlarau thawng in kan tei khawh cang. Cu sual rak luh i ruahnak chung i bia a phanmi sawsawh ah hin minung hi misual a si lo. Hika zongah hin sual rul nih minung ruahnak lung chungah hin thlaici a va vorh ve. Hika zongah hin thlaici vorhmi ka hmanmi hi Jesuh Khrih chimmi dai lak ruang a si. Thlaici vorhtu nih thlaici a vorh i facang hmun ah fakung an kheu i fakung si ko lo mei? An kheu ah an kheu tikah rianṭuanmi pawl an va kal i a lakar ah zeidah rak kheu ve kha? Bel. Ziah lo neitu pa sinah khi bel khi na vorh ṭung lo a kheu ṭung tiah an ti. I lo neitu pa nih aw aw nan ralpa Satan nih a rak vorh ve si cu. Kan ralpa Satan hi vorh thiam ve ngai mi ko si cu. A thiam tuk. A caan hna hi chim kaih thiam tuk. A caan hmaan te thei tlai timi hi thlarau lei lawng si lo cu sual lei zong hi si ṭhiamṭhiam. Mah hi kong hi dawh kan ram ah khin kan ni miphun pawl hi capo tuk tuk mi kan si le siangpa kan ti zeiti ti le sual rizat na thei bal maw? Sual rizah cu ka theih bal ṭung lo. Sual rizah hmanh hngalh loin thawngṭha thei chin ve ti. A lau ning zeidah sual rizah cu? Oh, nei lo. Tuchun i tuah rem caan deuh lo i kan i chiah rih i a rem caan te i kan tuah dingmi sual khi kan le. Sual rizah. Cun sual zong nih hin a caan te khi a nei ve le a hngak kho ngai cu. Upa lungfim ngai sual hi ko an hngak kho ngai cu. Ngakchia sual cu chikkhat te tuah colh kan duh. Upa lungfim te cu a caan zoh. Thei ngai. Hngak kho ngai cu. Cu pawl cu sual rizang an ti. Nannih pawl hi mi hrokhrawl nan si ka ti hna le ka sik hna le an nih chuak ngai. Minung cu kan lung ah sual zong nih bia rak chiah ve ka Bawipa nih a sian. Hihi testing si, zumhnak hneksaknak si. Minung lung biachahnak nih hin khuazei lei ah dah bia a chah lai ti Bawipa nih a hneksakmi si. Cu ahcun sual zong thlaici a phan, Pathian bia thlaici zong a um i minung lungthin hrai chungah khan sual color zong a lut i Pathian bia color zong a lut i color pahnih ai tong i biachahnak kha Satan nawl si lo, Pathian nawl si lo, biachahnak neitu cu minung si. Minung si. Cu ruangah cun tahaw Genesis dal thum i minung sual i a tluk ah khin Pathian bia zong a hngalh i a hngalh ning hmanh hi a zah in a zah bu a bai hak taktak. Rul nih a rak hal sual le zeitin he hi vialte hi ei hlah an ti ti ma? Nu nih a thawh i nemah cu hi vialte hi cu ei kan sem hna lo. Hi hi na ho hi hi ka zawn ta te hi ei hlah u a tawng zong tawng hlah u ti a hei chak i a bai hat tuk nak hmun ah khin thar khat te hin chak i sa si sa ku ṭial thiam ngai la ei ti ko tampi chak khawh lai le a theih tuk buin a hngalh tuk buin a von luat lai Bible hi rel tuk Genesis dal thum relnak paruk kha rel law nu nih cun a von ti ei awk a ṭha ti a ruat ka ei ahcun ka fim deuh lai hi nak hi hi nak hin ka dawh deuh rih lai cun ka ei ahcun amah ka lawh lai ti ti khi a ruat ti cu lio a ruah lio ahcun a ruahnak chungah khan na ei ahcun na thi lai ti zong kha a tlau nemmam lo a um peng ko. Zei bia dah hmaan deuh ti hal ah hin dawh sual bia kha hmaan deuh ti le ti Khrihfa upa hi tampi ka ton hna. Ruahar si tikah zong thawngṭha hmu le biachahnak nawl ngeitu hi minung si Bawipa pekmi si. Lam hmaan a chimtu hi Pathian si. Hallelujah. Tuah ding dik chimtu hi Bawipa si. Tuahnak taktak biachahnak ngeitu hi minung si. Cu ahcun minung nih thei bu hngal bu tein Pathian sian lomi thei a lawh a ei bak khan hi dum dawh hi a rawk viar. A rawk i a rawh ning cu a pound a rih ning a tla lo. A tum sang niam ning zong a tla lo. A der le a thau ning zong a zeihmanh aa thleng lo. Asinain minung rawk ning cu khuaruahhar taktak in Pathian nih nan ei ahcun nan thi la ti i a chimmi khi an sinah a phan ciammam le zeitindah an um ti si ahcun an thi. An thi le an thih ning khi thi timi hi Greek nih thanatos tiah a ṭial. Hi thanatos hi Mirang nih death tiah an leh i kannih nih thi ti kan lehmi hi biafang i a definition hmai a sawh duhmi, a langhter duhmi hi separation si, i ṭhen. Minung thlarau hi thi kho maw? Thi kho lai zungzal mi dawh si cu thi kho lomi si. Kan nih ruahmi thi kan ti phun khin a thi kho lo. Asinain Pathian ruahning in a thi. Pathian ruahning ahcun amah nunnak he aa ṭhenmi paoh, aa pehtlai lomi paoh hi thi tiah kawh hna. Eden ah hin Bawipa mah hna a nunnak he a ṭhen hna i a ṭhen ti nak cu Taklawng zak lo te an um kha Pathian huham nih huham cu lo mei Pathian nih a huhphenh rih caah a si. Pathian nih a pehtlaih rih caah a si. Pathian bia ning te an um rih caah a si. Taklawng an um kha an ningzak lo cun a sin dal ti relnak donghnak te kan rel law taklawng an um te ningzak lo te. Nain Pathian nih amah hi a ṭhen bak ah khan cun Pathian amah i huhphentu kha ai hlit phuak cang caah taklawng um kha an ningzak. Khikhi Bawipa he an i ṭhen ti langhtertu si. Cun Pathian he an i ṭhen i hi dum dawh hi Pathian dum dawh kha a rawk cikcek i Pathian he an i ṭhen i mithi tiah a kawh i thihnak he Baibal nih phun thum a kan chim i tlangpi in a dang zong um ko lai nain a tlangpi in thi phun thum thi voikhat thi voikhatnak pahnihnak thi voihnihnak pathumnak pumsa thihnak Cu Baibal i thihnak lammi si. Thi voikhatnak cu Eden hi si. Pathian he an i ṭhen. Thi voihnihnak cu Biathlam dal 20 relnak 11 in 15 kha rel law cuka cun thi voihnihnak lang. Cu thi voihnihnak cu hell a si. Gehenna a si. Cucu zeitin ti si ahcun Gehenna phan cangmi cu Pathian nih zeitik hmanh ah i pehtlainak ding caan an nei ti lo. Zungzal in an i ṭhen thai lai. Hrem an si rih lai. Pathian he an i ṭhen pinah hrem an si lai. Cucu thi voi hnihnak si. Pumsa thihnak timi cu ṭha tein thihnak hi va hlen usih law minung kan thih ahhin kan pum le kan thlarau aa ṭhenmi si. Kan thlarau a chuak i kan pum a ngan kaltakmi kha thi tiah kan kawh. Le mah cucu ṭhennak taktak si ko thi timi hi ṭha te hlet ahcun ṭhennak si. Bawipa he an i ṭhen tikah hi dum dawh hi sual dum ah a cang. Thlaici vorh le a thiam tuk i Pathian he le an i ṭhen cang tung i sualnak i hetchet le maw tiah vorh lengmang i vorh lengmang le tahawh minung cu kan von chuah ka hna hin tahawh a holh hmanh kan holh hlan ah khin nawl ngai lo in phei a tlai cang. Zu maw ngakchia bawh te khi zoh hmanh atu zong ah khin von chim hmanh an duh nai sai lai lo. Nute dai te um mu ti cun cawl ti he a ruah har bak kan si. Ngakchia pawl nan nu le nan pa nawl ngai u ti te hna hi cu a laka cu si lo nain a laka lo. Zei ti hmanh si lo. Ruat law Cuti ke kan dir khawh hlan caw le nga bantuk te in ke kan kal lio hna khin kha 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 le kal ṭhan kha von la u van ti hmanh khulrang deuh in a kal lo. Ol hmanh kan holh hlan ah hor nawl ngai lo the ta kan von dir kho ceu ceu i in kan kha tlai veranda tlak la kha ti zong ah khin khulrang deuh in kan kai holh hmanh kan holh hlan ah nawl ngai lo kan ti lai cu. Ngakchia tlangpi hi holh an thiam ah hin nu nu pa pa ti ti pu pu ti hi an thiam hmasak cem pawl an si tawn. Tahan i kanmah san i ngakchia pa holh thiam hmasak cem cu ka ei dih lai. Ka ei dih lai. Har tak si te ba. Ei dih lai. Kan von kal khawh, a cawn ah kan von cawn khawh, bia na kan chimh khawh ah khan thlaici vorhtu hi a ṭhawng tuk i hun zakip thlaici vorh i kan nunnak langhter kan tuah i nuva sualnak lei ah, nungak tlangval hlawtnak lei ah kan duh paoh i cawlcang dingin minung cu hika hin ka rak rel ti lo i caan tlawm tuk caah mu. Matthai dal lei nga relnak lei kua, Rom dal khat chung, Galati dal nga chung, Korin sorry, Timote cu kuat pahnihnak dal thum chung pawl kan zoh siah cun kan zoh siah cun zeidah kan hmuh khawh ti siah cun Rom ah hin Paul nih minung cu cu bantuk an si caah Pathian nih an duh ning paoh in va um ko hna seh, an lung duh ning paoh in va um ko hna seh ti a thlah hna hi Lai holh ah Mizo Bible ah cun an thinlung duh zawng ti phal in Pathian in a hoisan ta. An lungduh ning paoh in va um ko hna seh tiah Bawipa nih tulei in chimh hna te. Cucaah cun dawh minung cu kan i nuamh cemmi cu kanmah duh ning tein a si. Zan ah khan kan chim le zeitluk in dah kan thluak ṭhat ti hi kan hneksak ta lai mu. A ṭial zong ṭial lem lo i biangai hi Laimi kan zi a si le zeitluk in dah kan thluak kan bochanmi kha ṭhat ti a rual hneksak ta la. Zahan i an ummi biacawngmi lawng mu. Pathian nih minung a kan ser ah hin serchan ngei. Cu a serchan cu zeidah si kha? A nawl ngai ding. Hallelujah, kai lawm tuk. Amah nawl ngaih i amah ṭih ah kan serchan si. Kuzei ah dah um kha? Phungchimtu dal lei ti relnak lei thum ah kan von rel hna la, rak ka zul law. Hi bia vialte hna hnu ah hin Hi bia vialte hna hnu ah hin chim awk pakhat lawnglawng a um rih. Chim awk pakhat lawnglawng a um rih. Pathian cu ṭih law. Pathian cu ṭih law. A nawlbia kha zul hna. A nawlbia kha zul. Zeicahtiah Zeicahtiah cu nawlbia hna cu nawlbia hna tuah awk caah hin pei tuah awk caah hin pei ser kan si cu. Ser kan si cu. Pathian nih a kan ser ah hin a nawl zulh ding tein sermi kan si nain nihin ni kan i nuamh cem cu kanmah nawl te um hi si. Aa ralchanh mi hi mu. Pathian serchan dawh a tlau cu kan lei ah le si kaih law hei tang mi cu democracy timi hi Pathian bia bak zoh ahcun a hmaan kho lo. Kan nih si kaih law cu kum 18 tling ahcun a duh paoh in um seh ti si law. A lak zia thiam lo le bang ahcun Satan Satan fak na bil tlor te si fawi. Ta sawsawh hmanh si lo bil tlor te si. Pathian nawl tang i um ṭung lomi, Thiang Thlarau co ṭung lomi nu le pa nih amah nawl tein um ve cang seh ti cu zeitluk in dah ṭih kan i ven khawh ṭha Thiang Thlarau thawngin kan no lio tein Pathian fa kan si ahcun kha vialte hi kan caah harmi an lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nun neih ṭung lo ahcun ṭih a nunning kha ruah zia kan thiam lai. Minung cu anmah duhning paoh in um seh tiah Bawipa nih a thlah hna tiah Rom dal khat relnak 24, 26, 28 in rel law kan lai ṭhial. Pathian nih a mak hna caah minung cu Pathian tel lo in sual he i fonh in an nung. Cucu dawh Baibal pi nih hin tahchunhnak pakhat hmanmi a ngan takmi cu nu le va hawi. Samaria nu sinah Jesuh Khrih a kal i ti a hal i Jakob tikhur ah minu ti van ka pe ve te. Siah Judah mi nih Samaria mi zei ah nan rel ṭung lo ti hna na ka hal le ti. Wa tam hlah ah ka pu zok ah cu a ti lo. Ka thei lo cu keimah sin hmanh in ti na ka hal lai. Kei nih ka pekmi ti cu a dingmi paoh an ti hal ti lo i an chungin nunnak cerhti put ti. Ma ti si ahcun mah te te ti than i rat lengmang hmanh har in von ka pe. Na va va auh ta law. Va ka nei ṭung lo. Va ka nei lo na timi na hmaan panga na nei. Atu i na va hi na va taktak si lo. Thlarau bia hi khuaruahhar si. Khanu nih a chimmi le Pathian Fapa Jesuh nih a chimmi ah khan Pathian nih va ka nei lo na ti hi na hmaan timi cu minung nih hin sual hi nu nih va a tlaihchan bantukin sual kan tlaihchan ti hi kan i thei lo. Eden ah kan va taktak a simi Khrih he kan rak i ṭhen i sual he kan i vat. Cucu sual nih a kan pilpi thukpi a kan pilpi caah khan sual le sual lo zong hngal lo tiang in kan um. Cucaah cun va a nei lo na van ti ah hin a hmaan tukmi nu nai theih lo caah si panga dawr na nei cu i panga timi khi a taktak in a thli tein pa panga a tuai a hau zeicahtiah cun khuachung i a va luh ah khan dahawh ka konglam vialte a ka phuanpiak dihtu ka ton ti kha Jesuh chimmi kha hmaan tinak si. Nain a thli te si a hau. Zeicahtiah cun a thli te i a tuah lo ahcun kha lio ah khan Samaria mi zong nih Israel Pathian tawh an biak ve ko cu. Judah mi nih an fih ko nain Israel Pathian cu biami an si. Israel Pathian biakmi nih cun nu nih va hi panga neih khawh si lo an check hna lu. A thli tein pa a ṭuaimi a um lai. Asinain Jesuh Khrih nih ka nei lo ti i na chimmi hi naa theih lo caah a si. Panga zong a thli tein na nei pinah atu i na va hi na va taktak si lo timi cu sual a si. Sual hi dawr nih va an duh tukmi ṭhen lai an sian lo bantuk te khi dawr an vaat i cucaah cun dawr hrin ṭhan bu te zong hi van sual lengmang kan duh rih hi mu. Sual hi thlah sian ding ci si lo. Ruah caan ah hin sual hi duh a nung ngai cu. An von sual tikah nai ah Salt Lake City kal le khuachia biakmi pawl ṭan kulpi a um. A leng i an hmanthlak tarmi pawl kan nu nih a ṭih ciammam le zaangfak hu sual lai cun khuachia biami ṭan kul a um. Le ka ruat i Sual hi a konglam van hngalh taktak ahcun a sual zia cu kan theih ko nain ṭha te i ruah lem lo le bang ahcun duhnung ngai ko. Sual tong ti haw nuam ngai cu. Sual tong hi nuam tuk. Caan rau lo te caah cun a feeling pekmi hi a hit kho ngai si. Special te si. Cucu dawh thlah kan siang lo minung nih hin kan thlah thiam lo caah Jesuh Khrih nih amah he i va ṭhan dingin cun kan va a simi sual he i ṭhen ṭung lo i nu pakhatkhat nih a va thi ṭung loin va dang a neih si ahcun va cu pa duh si lai ti. Cucu Moses nawlbia a si. Asinain Va dang a duh i a va a thih ṭung lo ahcun mahnak ca kha upa hna sinah hruaitu sinah la sehlaw an zoh lai a case kha hi nu le hi pa cu i um kho ding an si lo va dang neih khawhnak tiin va mahnak ca ai put si ahcun va dang nei kho ti cu Moses nawlbia pek a si. Kannih cu sual hi ṭhen kan siang lo, kan ṭhen khawh lo ti Bawipa nih a kan theihpiak tuk caah amah Jesuh Khrih kan van khawhnak dingah kan va a simi sual kha a kan makpiak. Hallelujah. Hallelujah. Vailamtahnak hmangin a kan makpiak. Cucun va thar Jesuh Khrih he a kan fonh. Cu i fonhnak cu tahchunhnak tampi lakah nu le va kong zongin Pathian bia hi thupi kha nu le va i ṭhitumnak nih hin a langhter. Cun hika hin sual he kan i fonh i Pathian he tlai si ti loin sual ziaza tlainak tu ah kan cang. Cu nu cu misual sualnak dum ah kan cang. Hi dirhmun ah hin dawh minung sual zia le a lungchung ruahnak pawl vialte sual zia le Pathian he aa ṭhenmi a si zia fianternak ah Jesuh Khrih nih minung lungthin cu Matthai dal 15 ah hin a kaa i lutmi a eimi dawr i a chuakmi nih a thurhnawmter ṭung lo. A lungchung in a hung chuakmi lainawn duhnak, zianngeihnak, nahchuahnak pawl vialte nih pei minung cu a thurter cu tiah Matthai a cawnpiakmi kha hitihin a von chappiak ve. Nannih nih cun lainawng hlah u nan ti, kei nih cun unau huat hmanh kha lainawng ka ti. A von ti tikah cucu zeidah sullam ti si ahcun zeitluk in dah minung lungthin hi a sual ti langhternak ding caah Pathian he aa ṭhen cangmi dirhmun zeitluk in a sual ti Bawipa nih langhter a duh caan ah kha bia kha a hman tawn. Le cucu hi Bawipa mitsur dum kha sual dum ah aa cang lio ah hin Pathian plan pakhat te sunglawi tukmi te ka vun chap ta la. Le hiti i mi vialte Pathian he aa ṭhenmi hika hin aw chim ka duhmi a tam tuk ee. Genesis i sual i an tluk lio i Pathian nih nan ei ahcun nan thi la tiah a timi Pathian thinhunnak nan nawl ngaih lo nawl nan ngaih lo bak ahcun nan cungah ka hawh cu ticun ka phakter la cu a timi khi ka ruat ko. Tu hrawng hi kan ukim hi hrang hrang ngai le ukim cun thei ko lo maw? Thei. Lungmeh ning tu hi a kan hranh hnawh lengmang le. USA hi ai uanthlarnak cu nuclear a nei. Le atu hi zeiti an tuah lai ti hi an awlok chung ve ko la. America cu lainawn hmangmi si lo caah thisen tam tuk luanter le a duh lai lo zeitin dek Bawipa le khan kha atu hi aa hrocer lengmang tung le nuclear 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 vawlei buaiter tu a hung cang. Genesis i Pathian thinhunnak nuclear kha a pin min kan chim hmanh lai. Kan eimi bak ahcun nuclear kan thlak hnawh lai. An von ei le Pathian thinhunnak nih phun nuclear a vun thlak i kha a puakmi kha nihin tiang a puak. Isa cu ka nu nih nau an neih tikah khin Pathian he i ṭhen cia tein a puak peng rih. A puak peng rih la chan dei te. Genesis thinhunnak voikhat ne nan ei ahcun nan thi lai timi kha ahohmanh mit kho loin hngalh khawh ti loin a kang i vawlei hi a cul dih i nu nih nau an hrin paoh ah Pathian he i ṭhen cia tein ṭhen seh. Mi piangthar nih fa an neih tikah piangthar cia in hring kho lai lo. Cu tluk i pinmi nuclear maw pum hi nuclear pawl hi tampi ka theih nain chim manh lo le si. Nuclear tampi um. Bible chung Pathian thinhunnak ṭih a nun zia. E, Pathian he an i ṭhen i hi minung cu sual dum ah aa cang i Pathian nih hin a von zoh ah hin a lung rawk tuk i voikhat le bang cu ti in a ṭawl viar. A thah dih hna. That lo, thi lo lo hna seh te a planning tampi a rawk dih lai caah minung pariat a zuah i a zat in a thah hna. Pathian thinhunnak mu. Le cu lio ah cun Pathian nih planning pakhat te a chiahmi cu vawlei mi vialte Pathian nunnak i ṭhen in sual dum i an can lio dum pakhat te ai ser vawlei cungah hin. Cu a dum cu Israel hi a dum si. Israel nih Abraham a kawh i a fa Isak, a fa a fa a tupa Jakob ah mi a fale 12 kha Egypt ram ah kalter i minung ting tampi a von chuahter tikah Israel timi kha a dum ah a sernak kong Isaiah nga relnak pakhat in pasarih ah hin Bawipa mitsur dum cu Israel a si tiah caang sarih ah hin Bible nih a kan cawnpiak. Le hika hin Israel hi Bawipa mitsur dum a si. Zeitindah a si ti si ahcun Israel sinah hin do Pathian nih thlaici a vorh ṭhan cu. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Minung vialte cu kanmah duh paoh i kan tlonlen lio ah khan Israel tlanghruk cungah nawl nih a pek i thlaici Pathian thlaici kha thlaici kha mitsur si. Hallelujah. Cu mitsur dum zeitiat te kha vawlei mi vialte, miphun vialte sual lei kan hoih lio ah mitsur dum pakhat te ai ser te cu Israel a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Israel hi Jesuh Khrih rat hlan i vawlei nih Khrih sorry vawlei pi nih Pathian a um ti an theih i a nungmi Pathian a um ti an hngalh i ṭihzah awk a tlak ti an theih i cu Pathian nih cun thil ṭha a hung tuah te lai tiah chimchung bia vialte a rak cawh a rak keng a rak i kentu zei kan ti la an kut cungah Bawipa nih bia a chiahmi tuu nei a dum cu Israel an si. Le atu cu hika lei kan kal cang la maka zawn hi thaizing i kan cawn dingmi si. Hi thaizing cawn dingmi hi blank in ka chiah rih mu. Hika i sual dumpi ṭhatlonak phun zakip thlaici a kheu i a tlai tawnnak minung micheu sinah nahchuahnak, micheu sinah i uahnak, micheu sinah i phorhlawtnak, micheu sinah he zei kan ti lai thlaici tam tuk zawng tam tuk an kan le hin khakha cu kan theih tawnmi si. Kanmah le nunnak cio zong a um tawnmi thil hna kan theih. Tam ka chim ti lai lo. Le hi sual duh hi Pathian a zoh i vawlei a dawt tuk caah a poi lo, ser ko ning, ser ko ning ti i Bawipa nih a dum a rawk dihmi kha a fapa vawlei ah ratter in vailamtahnak ah a tar i vailamtahnak ah Jesuh Khrih a tar i Jesuh Khrih ah a dum hi a chiah. Jesuh Khrih ah a dum hi a chiah i hika hin kan nunnak thlarau, kan nunnak, kan lungthin i sual thurhnawm vialte kan ni nih kan tei khawh lo a duh hmanh kan duh lehlam mi. Tahchunhnak ah hika i sual ci pakhat te hi ka von chuah hmanh la. Von zoh law, Bible ca pakhat te kan von rel ta la. Zeitluk in dah sual hi duh a nun ti kan von zoh lai. Kan nih nih huat nemmam, thlah khoih nemmam, sual hi cu kan duh tuk i a kawl in kan kawl. E, Galati dal nga relnak 19 zaangfahnak te pakhat nih vun ka rel piak u zaangfahnak te Lai Bible kai ken law. Dal nga relnak 19. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko, nu le pa sualnak te hna. Ah, za cang. Pakhat kha za tuk. Thlaici chungah a hnah le a pum vialte, a par vialte chung te khin pakhat te kan i zawn i pakhat cun a karh a fawi tuk, pakhat kha a za tuk. E, khaka zawn te i nu le pa sualnak timi te kha Mirang in fornication si. Fornication cu kan thei ko lo maw? Kan thei maw? Hihi biblical word deuh si i secular lei nih cun nan theih tuk ko lai nain kan fale ca cawngmi nih fornication cu i ṭhi um ṭung lo i sex hmannak si. Nu le pa sualnak te lai le hihi zeitindah nan ruah ve? Duhnung ka lo maw? A hua a huam Lai pasal nih cun mah hi dawh kan dik cio ko. Huat Atu ah hin percentage in lau seh i ṭhi um hlan i sex tuah lawng te kan si. Hihi dawh sual nih a kan tei mi. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah ka rak chim le thawngṭha chimmi hmanh he pastor hmanh nih dawh maka zawn ah hin cun kan fihlim kho lo. Ti sual ciammam le an i an pastor bak kha rak si. An i um hlan ah an nu kha thla deng thla sarih a pawi cang. An i um i a hmaizarh ah nau an ngei. Sitaw lahkhah an rak thoh cia. Lahkhah an rak thoh cia advance in. Mi sawsawh chim lo pastor hmanh hi ho i ṭhi um hna le duh tawk i kan i ṭhi um ko lai cu dah ti i nupa sinak an hi tampi kan um. Cucaah hi biafang pakhat te hmanh hi kan holh kho bak lo. Kan holh kho lo. Atu zong ah hin kan fale nu nungak tlangval pawl hi ralring u. Australia biacah chim law tiah mino caan ah biacah chim in ka fial lo. Biacah ah kan chim ti phun khi kei cu ka thiam lo chim awk a si. Le nan cu nan update tuk le kei nih zeihmanh chim kan te lo USA le Australia cu vawlei le van lak ka rum mi an si i cung zoh i kan in zoh caah hin zeihmanh nan ca chim ding ka nei lo. Asinain hi te hi kan cah duh hna a thianghlim tein rak i ṭhi um u ti. A thiangṭhin umnak timi hi pastor kutsih tinak khi a si hmasa lo. I ṭhitum hlan ah duh paoh i sex hman lo khi a si deuh. Cu a thianghlim mi si. Pathian nih thawchuah bang na thinphang hlah, na ṭhitum hlan i na hman lo ruangah khan na zaw lai lo. Na fak lai lo. Na zeihmanh poi lai lo. Thluachuah na hmu lehlam la, na ngan zong a dam lehlam la. Pathian he nan fellowship a ṭha tak la. Midang ca thluachuah na si la. Cu bak cu kan nungak tlangval lio bak i kan timh dingmi si. Cucu kan no lio caan i an sertu Pathian kha va thei u ti nih a sawh duhmi a si. Cucun fornication ti pakhat hmanh hlawt dingah hin a har taktak mi a zei kan ti la duh a nung tuk i kan mit au ah a lang i kan ka ah hin a chuak i kan aw tiang nih a chuak i kan mit hi ngai te cun lungthin kutka si cu lungthin kutka si. Cun thinhun hna hi ka an lang. Dawt zong hi lang ngai cu an zoh khin mit ah khin ka hlawh zakhat ah 99 um cang cu ka hin message kha cu pakhat si. Hi telephone message kha cu hi zei kan ti la nominate tu sorry hi zei kan ti la a va ter tu lawng si mi ah lang ti cang. Hla kan phuah zongah khin pei ka voikhat in duhnak ka ti khi tam. Dawtnak zong ka hin a lang. Duh lo zong a lang, thinhun zong a lang. Hika kan mit hi khuaruahhar si. Hmuh khawh lo chunglei i kan ruahnak vialte ka hin a hmu thiammi caah cun tam tuk a lang. Cucaah hi lungthin pi kha Pathian nih bia donghnak lei kan phan cang lai. A kan zoh i kan mi nih kan mak kho lo, kan ṭhen kho lo. Hitihin cun hell ah kan kal dih lai ti Bawipa nih a kan hmuhpiak caah Bawipa nih Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah zeitindah ka tuah lai ti Pathian nih khua a khan le a fapa vawlei ah a ratter i vailamtahnak ah Jesuh Khrih kha an tar i Jesuh Khrih ah khan nang le kei hi a kan chiah i Tutan ah hin phiat lang tuk in Baibal caan tampi zong chim loin kan caan neihmi a tlawm tuk caah kan cawnpiak tukmi le a ngan deuh caah khan hitihin kan luhpinak si kha. Vailamtahnak ah hihi minung kha Jesuh Khrih ah a chiah i hika i innka vialte hi a pok dih i Hika chungin a kan chuah i kan lungthin sual thurhnawm vialte thisen in a ṭawl dih i thlarau saltang kha leng ah a chuah i hika i a chuahnak i a hmanrua biafang cu Mirang holh in redeem ti a hman i kannih nih tlanhnak tiah kan rak leh i hika zawn tein chim lo in ka um kho lo. Unau kan si zia lo an chim hman la mu. Lai Hakha nih tlanh kan ti, Falam nih tlen kan ti, Mizo nih tlanh. Aa neih ning hna hi Lai nih tlanh kan ti, Falam nih tlen ti, Mizo nih tlanh. Aa dannak miphun dang na theih zong thei lai lo, zeitluk na chim zong ah tlen tlen tlen. Redeem, redemption. Hika i redemption tlanh timi hi hi sorry, Greek holh in ex agorazo ti hman. X ti cu chungin chuah tinak si compound word si, word pahnih fonh si, chuah out of si. Agorazo cu a phu a kha a herhmi paoh va tuah dih va pek dih i chungin chuah tinak si. Jesuh Khrih nih kan ai ah thi i kan tuar hngami vialte a tuah dih cikcek i saltang thlarau kha leng ah a chuah i zeitindah a tuah ti si ahcun Hika innka vialte a bauh dih i a ṭheh i sual a kan teipiak i kan nunnak thlarau nih a chuah i zeitindah tuah ti si ahcun amah he vuinak ah a kan vuiṭi i Jesuh Khrih ah vui kan si i thawhṭhannak ah Jesuh Khrih ah kan tho i cuticun vailamtahnak hmangin a kan ser ṭhan. Hika hin hrin ṭhan tinak hmanh in ser ṭhan ti hi vailamtah he kalṭiter nuam deuh. A kan ser ṭhan i Jesuh Khrih thisen hmang in sual vialte a kan teipiak i saltangmi thlarau kha Jesuh Khrih chungah tipil a pek i baptisma a pek i Thlan chungah Khrih ah thawhṭhannak ah Jesuh Khrih ah a kan thawhter tikah zeidah hung si ti si ahcun Eden i Pathian le minung aa ṭhenmi kha vailamtahnak nih a fonh ṭhan. A kan fonhtonh i a kan ser ṭhan tikah thil pahnih minung nih kan tuah khawh lomi Pathian nih a kan tuahpiakmi cu sual a kan kholhpiak. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Kannih nih kan duh le lampi kha kan kholhpiak. A kan phawtpiak i thisen ṭhawnnak tuarnak vialte hmangin sual kan phawtpiak i minung thlarau nunnak ex agorazo a chuah i Jesuh Khrih chungah a thihnak ah vuinak ah Khrih chungah thawhṭhannak ah Jesuh Khrih he a kan thawhter tikah Pathian le minung i ṭhenmi kha vailamtahnak hmangin a kan pehtonh ṭhan. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun vailamtahnak lo cu phorhlawt pi ding tla ka hmu lo ti Paul nih chim lengmang mi hi zoh law Israel chan lio ah hi thil hi a um lo. Israel sinah cun nawl a pek i a nawl ding ummi ah khan cuti ummi cu cu an nung la ti sawh. Jesuh Khrih a rat ah khan mithi a thawhter, khuachia a dawi ko nain vailamtahnak tluk i vawlei pum huat caah khan khamhnak a um rih lo. Hi vailamtahnak cu vawlei vialte caah a konglam theimi paoh caah khamhnak si. Hallelujah. Zapi caah vailamtahnak hmangin a kan khamh i khamhnak ah khan thil pahnih a um i pakhat cu kan sual pakhat cu amah nun he a kan pek. Hika zawn i Khrih he a kan pehnak hi biafang hi ka uar tuk ee. Zeidah si ti si cun baptisma. Baptisma ti cu sullam zeidah si? Ha? Maw? Baptisma zeidah si sullam? Kan kan Khrihfabu min zong ah kan hman ti. Sullam thei lo in kan hman ma. Baptisma ti cu a chungah pil, a chungah khuh tinak a si. Cucu Jesuh Khrih chungah a kan khumh i a thihnak ah, vuinak ah, thawhṭhannak zongah Khrih chungah kan chiahmi kha Baptist cu si, baptisma cu si. Cun baptisma ti hi ka uar tuk. A chung bak ah kan khumh i Pathian nun le minung nun a pehtonh ah hin i tawng sawsawh te pehmi kan si lo. Khrih chungah kan khum. Hallelujah. Cu khumhnak bak kha kan pehpiaknak biafang a si caah mi nih vailam kong kan theih i kan fian i kan zumh ahcun aw kei cu Khrih chung bak ah a pilmi ka si ti theihnak ding caah zapi hmai ah tipil zong kan inmi khi vailamtahnak hmuhsaknak si. Hallelujah. Vailamtah ka zum ti show langhternak si. Le cuticun a kan peh ṭhan i thihnak ah, vuinak ah, thawhṭhannak ah kan tel ti vailam kong kha kan sinah rak phan i kha hika i ser ṭhannak kong kha kan chungah thawngṭha in um ṭhan. Hika hi a biapi tuk cang kha biadonghnak si cang. Hika i Pathian tuahmi hi kum thong hnih renglo a si cangmi Pathian Fapa thihnak kong kha nihin ni ah nang le kei sinah rak phak tikah cu thawngṭha bia nih cun zeidah a rak kan forh ti si ahcun na sual vialte phawih piak na si dih cang i Jesuh Khrih ah nang cu chiah na si cang tiin Thawngṭha nih a kan phurhmi vailamtah kong kha kan chungah a hung lut tikah, aw kei cu Khrih ah pei ka um cang hi, sualnak ah um ti loin Jesuh Khrih ah pei ka um cang hi tiin minung nih a theihmi bia a sin phanmi thawngṭha kha a cohlan bak in a zumh bak in kan chungah hin Jesuh Khrih Thiang Thlarau a um cang. Pathian in thangṭhat ko seh. Cun atu i ka von suaimi pung hi kanmah ta kan dirhmun kan sining a si colh. Thawngṭha nih a kan phorhmi vailamtah kong, vailamtah nih sual a phoih i Jesuh Khrih ah kan chiah ti a rak kan phorhtu hi Thiang Thlarau a si cang. Thiang Thlarau nih cun bia a kan phorh i cu bia kan zumh ah khan Thiang Thlarau nun le kan nun hi pakhat ah khin ai sem i Pathian sinak kan co. Pathian in thangṭhat si ko seh. Kan van rel hna la. Kolos dal khat relnak 13 ralhrang tein van ka zul law hika i hmanthlak zoh bu te hin kan rel hna lai. Zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a Fapa pennak chungah khan him tein a kan luhpi. Hrinṭhan kan timi, khamh kan timi hi ram aa thlengmi si. Kan chunglei ah hin uknak aa thleng i sual uknak kha vailam nih a kan phoihpiak i Pathian uknak tu kan chungah a chia. Hallelujah. Cu Pathian uknak chungah cun kan nun i tipil baptisma pek i kan chungah hin ram aa thleng. Hrin ṭhan timi hi ram aa thlen. Kan chungah hin mu uknak aa thlen. Vaka hin vancung uknak cu kan hei ti. Pathian vancung uknak, vancung uknak, uknak, uknak ti hi kan fian setsai rua lo eh. Kawl holh in ka ṭha. Nei ngan lo. Kan ti ah hin suh ci mi hna hung cuang e. Uknak kan ti ah hin a fah te lo. Nei ngan lo kan ti ah hin dawh vawlei ukning phun he zong a tahchunh zia kan thiam cang la. Kan chung i a huk nungmi Pathian bia he van uknak kong se hallelujah. Cu ukning cu aa thlen. Sual uknak kha vailam kan khoih i van uknak kan chungah si i cu uknak chungah kan thlarau hi baptisma pek. Le kan von rel rih la atu hi kan rel mi Bible cang Colossians kan rel na 27 von rak ka sut ṭhan law kan rel lai zapi Pathian nih aa tinhmi cu Pathian nih aa tinhmi cu mi vialte ca siseh tiah mi vialte ca siseh tiah a rak ruahmi biathli a rak ruahmi biathli a sunglawi i a lianngan ngaingaimi biathli a mi hna sin i a phuanmi cu a si. Cu biathli cu Khrih cu nan chungah a um i cucaah nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai. Khrih cu khuazei ah ti? Zeitikah? Bible doctrine hi emotion kan neih i kan phur ngai i Pathian fa kan si ka theih kan mitthli a tla i a ṭha. Asinain Pathian bia step by step te felfai te theih chih hi kan herh. Kan minu cu a ṭhang tukmi kan si. Kan i ṭhangnak Pathian bia kha a sining te hngalhnak Bawipa nih kan van rel rih la zeitik caan ah dah kan chungah hin Khrih cu a rak nung ti kan zoh la. Efesa dal kan relnak 13. Efesa dal kan relnak 13 kan ka zul u. Nannih zong cuticun nan si ve. Cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna. Khamhnak aan phorhtu hna. Thawngṭha biatak kha. Thawngṭha biatak kha. Nan theih tikah. Nan theih tikah. Khrih kha nan zumh i. Khrih kha nan zumh i. Pathian nih. Pathian nih. A ta nan si hmelchunhnak cu. A ta nan si hmelchunhnak. Nan cungah a khenh. Nan chungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu. Cu hmelchunhnak cu. Bia an kamhmi hna. Bia an kamhmi hna. Thlarau an pek hna hi a si. Thlarau an pek hna hi a si. Thlarau cu zeitik caan ah kan pek? Thawngṭha khamhnak a kan phurhtu thawngṭha biatak kan sin a phak i kan zumh bak ah kan thlarau a kan pek colh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan chungah hin Jesuh a um kan ti tikah hin hika lei ah Thiang Thlarau, hika lei ah Jesuh maw? Zeitindah kan ruah lai? Cu kong cu chim a ṭha. Mi cheukhat nih hin Thiang Thlarau kong hi restrict le ramri an tuahpiak le ka khuaruahhar. Jesuh kan chungah um ti le Thiang Thlarau kan chungah um ti aa khat. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Amen. A ngaingai te cun Trinity Pathian ai phuan ah hin Jesuh timi min cun van ah Pa um lei ah ṭhu ka ti chel, nan chungah a um ka ti chel, a hmaan veve. Van ah Khrih Pa orhlei ah kan chungah Thiang Thlarau in Hallelujah Khrih veve a si ko. Le Thiang Thlarau hi ka mi cheu nih Pentecost ni ah phan cang le sawm ti hlah u an ti, auh ti hlah u an ti. Ka khuaruah a har tuk. Thiang Thlarau cu ti kan ti dih si ahcun Pentecost ni hlan zong ah pei a um peng ko cu. Jesuh Khrih nih khuachia ṭhawl zongah Pathian Thlarau in ka hawk ka ṭhawl ti cu. A ngaingai te cun Genesis dal khat kha rel law Pathian nih vawlei a ser ah hin vawlei hi thlarau nih a tuam cu. Pentecost ni lawng he rak tlum i van i um ti loin maw Pathian cu cawlcang a si le atu ah hin van ah thlarau um lo maw? Hiti hin Thiang Thlarau kong hi mi te chiah ding si lo. Kan chung zong a um i van zong a um. Hallelujah. E kan chung a um i ti zumtu kan um ṭi tikah khin Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law ti kan ti tikah khin Asile van a um ti lo sawm hlah kanmah a um ko kan ti si ahcun kan i pumhnak hna thluachuah rak pe dingin le rak cawlcang dingin Thiang Thlarau cu pastor chungin ma hung chuah la maw nangmah chungin dah hung chuah lai ka let u Aho chungin dah hung chuah la na chungah um ka chungah um ti so in van ah um ti lo in maw Thiang Thlarau hi restricted area ramri kan tuah piak la ne na na chung zong um vawlei vialte zong um van zong a um e kan um ti tikah hin Bawipa kan sawm tikah Thiang Thlarau kan lai te rak dir tiah kan sawm hi biatak a si lo maw? Nihin ni ah hin mi cheukhat nih Thiang Thlarau kong hi thei dih phun in ramri hna an tuah. Ka mi hna pahnih maw pathum maw an ṭhutṭi an lai a dir lai ti tikah hin na chungin maw hung chuah la? A duh le van in rak ṭum seh, a duh le vawlei in rak kai seh, sawm usih. Hallelujah! Kan sawm dingmi si Thiang Thlarau hi kan lakah cawlcang ding na sinin maw hung chuah la sinin cuticun maw Thiang Thlarau cu ramri kan tuah la? Lengmang cu Bawipa tuzaan i kan i pumhnak hi kan lai ah rak dir law, rak kan telpi law, rak cawlcang law, kan sinah hin bia chim law ti kan sawm ah hin a duhnak ko in ra seh. Amah nawl si. Cuticun ka hawh Thiang Thlarau hi kan nih nih Laimi nih ramri hna kan tuah piak cu. Pentecost ni vawlei ah rat khan van ah thlarau um ti lo maw? Pathian sinak hi a thei tuk phun in ramri hna hi tuah ding si lo e. Kan sin a um i kaa dang zong a um hmun kip ah hin Thiang Thlarau a um dih. Hallelujah. Cu kan theih awk si. Hika hin Thiang Thlarau a kan pek kan chungah thawngṭha in a ra i kannih nih kan rak zumh ah khan kan chungah Thlarau in a kan cencin a kan hnawh. Na sin zongah a sin zongah zumtu paoh kha Pathian fa sinak khenhnak tazeih a kan khenhmi cu seal a kan cuknak cu Thiang Thlarau in si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Cuticun Bawipa mitsur dum a rawkmi kha vailamtah in a remh ṭhan i nihin ah cun mitsur thei tlai khawh ṭhannak ding caah mitsur ruang a simi Khrih kha kan chungah chiah i kan nun he a pehpar ṭhan cang ha si. Hallelujah. Kei mitsur ruang nan nih a nge, keimah loin tlai nan tlai kho lo timi vialte kha vailamtahnak hmangin kan chungah Khrih kan nun hi a pehpar ṭhannak kha khamhnak a si. Hallelujah. Cuticun mitsur thei tlai khawh ṭhannak ah Bawipa nih a kan ser. Cucu khamhnak tlang seh. Le thaizing ah maka lei kan co lai. Hi hi cu khamhnak tlang lo seh. Mi pakhat Thiang Thlarau a nei, khamhmi fa si tinak kong lo seh. Le thaizing kan cawn dingmi cu hi bantuk i pumpak zumtu a simi kha Pathian planning program cu hihi a dih donghnak a si hrimhrim lo, a hram thawk lo seh. Zumtu ah a kan ser dih hnu ah zumtu kha nan um ṭi lai i cuticun nan tuah lai, hitihin nan ti la ti zumtu um ṭimi bu Khrihfabu ka derh la Bawipa nih ti. Hallelujah. Cu Khrihfabu kong cu khamh pin lei kong si khamhmi hna um ṭi ningcang kha kan cawng lai thaizing ah. Laimi zumtu hna nih hin mu midang Laimi ti ka chim tikah hin a ruazia ka kan thiam piak u. Midang kha kan hnursuak duh lo caah si. Kanmah kong kan chim mu. Kannih pawl cu kan i harh cemmi cu um ṭi si. Ko lo maw? Zeitluk i hrin ṭhan zongah um ṭi thiam lo mi. Ṭhanghnak revival a phak le ṭhennak a chuak. Revivalist pawl nih ram damtertu an i ruah lio ah hin ṭhentu an si deuh. Zei ruangah tiah cun khamhnak tlang ah hin a dih dongh khawh lo caah a si. Khamh pin lei ah hin um ṭi ding Bawipa nih a kan pek. Hallelujah. Cu um ṭi ning cu thaizing ah hin kan co lai. Pathian nih Khrihfabu a dirh ah hin zeitindah a dirh? Zeidah Khrihfabu hi a sullam? Zei mui dah cuang? Zeitindah Pathian set up a tuah timi kha Nazi kan neih chun te chim ding kan si caah khan thlacam bu tein thaizing kan hung chuak lai. Khrihfabu kong biatak tein nan sin chim ding in Bawipa nih thlahmi a si. Kei cu revivalist ka si lo nain zumtu umṭi zia nan thiam chin nakhnga zeimawzat te bia phete amah ai sawmmi a si. Rak ka ngaithiam u law kan nawl hnga. Rak ka daw u. Thaizing cu ra hrihrim u. Khrihfabu kong he kannih nih kan theih herhmi si. Khamh pin lei kong a si caah cuka zawn ah cun Khrihfabu damnak, ram damnak Bawipa nih a chiah. Le Bawipa mitsur dum a rawk, a rem ṭhan. A rem ṭhanmi mitsur dum kha mi pumpak pakhat hi mitsur dum zoh khawh si lioah dum ngan deuh Bawipa nih a sermi a um. Cucu Khrihfabu si. Thaizing kan cawng lai kha vialte seh law kan dihlak ca Bawipa nih thlawh kan chuah pe ko seh. Amen.